I naata i ye a muna i be moo la, hey, niŋ moo la kuu be i kono. Hani i loota jiyo kaŋ, i si a fo i kankaŋo ke n kaŋ. Ntolu la kuwo keta wo ɲaama le. Ali wo Mandinka kaŋo moyi. Ali naata. Jiyo buka kankaŋ bondi. ولا تجادلوا, ali kana ɲoŋ saba ɲoyaaroo ke, أهل الكتاب, kitaabu dunkewolu la, إلا بالتي, fo keeɲaa la, الكيفية. Fo keeɲaa la, keeɲaa jumaa, هي, wo keeɲaa. الله أكبر. إلا, fo keeɲaa jumaa, هي, wo keeɲaa. التي naati, muŋ ne mu muŋ ti, niŋ a loŋ ne ko wo mu اسم الموصول le ti, للمؤنث. Woto a murunta muŋ ne kaŋ, المجادلة, ولا كيفية، ولا حكمة، ولا خصلة. Bari a ko i ye ko هي, a ye damiiroo dii i la. Bari biriŋ a ye damiiroo dii i la, muŋ ne ye a tinna التي naati a ye هي dii i la? Ka a tandi i la ko ɲiŋ هي, a naata ka a tandi i la ko ɲiŋ أحسن من بناء. A maŋ ke mankutoo ti, ولكن خبر, kibaaroo. Ali ye a moyi. التي, miŋ ye a loŋ ko هي, ate de أحسن, ate le ɲiiɲaata ka tambi ɲoŋ soosoori kenseŋo la. التي, miŋ ye a loŋ ko هي, ate de أحسن, ate le ɲiiɲaata ka tambi itolu la ɲoŋ saboo ti. التي, miŋ ye a loŋ ko هي, ate de أحسن, ate le ɲiiɲaata kacaaɲooyaa bee ti. Kaatu i la jooraŋo mu muŋ ne ti? القرآن والسنة. Niŋ a be miŋ bulu, أفعال التفضيل mu ite le taa ti. Niŋ a miira teŋ hakkiloo taamandi na kuu kiliŋ koroo ti jaŋ Araabu kaŋo la diyaa kamma. Niŋ a miira Araabu kaŋo to niŋ i ko أحسن, wo mu muzakkar le ti. Haa? Niŋ i lafita a ke la muannasoo ti, i ka a ke ɲaadii le? حسنى, bari a ko n ye التي مؤنث، هي مؤنث. A ye muŋ ne dii n na? A maŋ a fo n ye حسنى. Muŋ ne ye a saabu? Ɲiŋ ne mu Qur'aanoo la kulloo doo ti, miŋ kawakuyaata nahawoo to, n si n hakkiloo tu a to. Araaboolu la kaŋo to feŋ ne bi jee ka miŋ kili أفعال التفضيل. Wo le ye a tinna n ko ولذكر الله أكبر. أفعال التفضيل. A la wasinoo mu أفعل le ti. Niŋ أفعل naata doroŋ, niŋ too miŋ bi naa أفعل التفضيل kooma, منصوبا على مفعولية. شيء ما أعجب بك، أو شيء ما أعجب بفلان. A ka nasboo soto على مفعولا به. Bari niŋ أفعال التفضيل naa, loŋ ne ko a la sumawo Araabu kaŋo to أفعل loŋ. Bari sartoo le be a la, alhaala saba le be a la. Niŋ أفعال التفضيل a ka naa tuma doolu bi jee أفعل من. A ka أفعل naati, a ka من naati. محمد أثقف من علي. Muhammad, ate le la saqaafa warata Ali. N ŋa meŋ dundi jee? من. N si naa ko teŋ ko, محمد الأفضل. Alif laam wo naa ke الأفضل. Hani bii ate kiliŋo loŋ. Fo nte. Waraŋ n si naa n ko, محمد أفضل الناس. N na أفضل naati, الناس n na alif laam wo ke a la, مضاف مضاف إليه. Alhaala saba le be a la, Araabu kaŋo. Niŋ a naata alhaaloo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ من soto, wala a maŋ alif laamoo soto, الأفضل. A daata مؤنث, a daata مذكر. Wo le ye a tinna a ko i ye التي هي أحسن, a maŋ a fo i ye حسنى. I ye a moyi le, bal, i ka ɲiŋ ne fo أفعال التفضيل المجردة من ألف ولام والمجردة من الإضافة. هي الحسنى. Banta. Qur'aanoo banta, a te saha noo la. Bari Qur'aanoo kono a te saha la. Bari muŋ ne ye a tinna fanaŋ n na n faŋ ɲininkaa, n na hikma ɲini. Muŋ ne ye a tinna a ko i ye ko jaŋ أحسن, a maŋ a fo i ye حسنى? N ŋa a loŋ ne ko damiiroolu bi jee, هي التي، التي هي. N na daliiloo fo muŋ ne ye a tinna a ko i ye ko أحسن. Kaatu miŋ loŋ alif lam te a la, a maŋ ke idaafa ti. Bari londi doo fanaŋ bala bayaanoo kono, علم البيان, daliiloo doo bi jee muŋ ne ye a tinna a ko i ye أحسن. I ye a loŋ muŋ ne ye a saabu? Ite be kacaaɲooyaa wo kacaaɲooyaa ke la, i be a bondi la muŋ to le? القرآن، مؤنث ومذكر, a ko i ye ko أحسن. لأن الحكمة مؤنث، والحكمة مستخلصة من القرآن، والقرآن مذكر. Yala bayaanoo. A ko إلا الذين, fo ko fo moolu minnu ye a loŋ ko, a ko a jumee le, a ye moo gurupu fula le fo Ahlul kitaaboolu to. Moolu bi jee minnu ye a loŋ ko, i ye a loŋ Ahlul kitaabu yaa, subhanallah. Tooɲaa loŋ wolu, n kana a ke diina karoo la aqadiyya, n kana a ke wo la. Bari n ŋa a muta ko ntolu faŋolu ye a muta ɲaamiŋ ko tubaabu kundaa. Bari i ye a loŋ tubaabu kundaa n ka a fo a le ko i hakkiloo laaɲaa. I kuluuta jawoo miŋ kono, a ye a tinna le i hakkiloo kuluuta. Feŋ ne bi jee i ka a kili al-mawdu'iyya, objectivity. I ka soŋ a la le. Qur'aanoo faŋo le fo, nte maŋ wo fo de. Daamiŋ ye a loŋ ko a ka a fo daamiŋ, li anna fihim. A ye taa de. Aywa. Ali a futandi, m be wo le la, ali taa. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. A ke taa de. Allahu akbar. A moyi la yastakbiruna, waroo mu muŋ ne ti? I ye tooɲaa ke faniyaa ti, i ye faniyaa ke tooɲaa ti. Kiliŋ. A moyi fulanjaŋ a futandi, a ko. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم. A ko niŋ i ye feŋ wo moyi, a koyita i la daliiloo miŋ jiita Ala, ka bo Ala yaa ka naa kiilaa kaŋ, i ɲaajiyo ka jii, duŋ bii i be wo ɲaama le fanaŋ. Niŋ i ye da'awa, i ye i kawandi, i be daliiloo je la, i be soŋ. Analytical, critical mind, objectivity. Ntolu foota ɲiŋ na. Al-mawdu'iyya, wa naqdiyya, wa tahliliyya. A maŋ beŋ, maŋ laa a be beŋ na faŋ. Ko duniyaa, alkiyaama maŋ janfa koteŋ, Ala. A ko n ye illa alladhina, a ko, a moyi, a ye groupe fula le fo i ye jaŋ. A ko i ye ko ahlul kitaaboo, ali ka jee soosooɲooyaa kenseŋo la. Illa billati, illa bi tariqa. Fo siloo miŋ ye a loŋ ko hiya, wo siloo ahsan, wo le fisiyaata, ɲiiɲaata, kamalita, a futata, ka tambi soosoori kenseŋo la, ka tambi itolu taa ti, ka tambi kuma kenseŋo la, kaatu wo le ye a tinna, soosooroo a jawumaa bi jee, a tiɲaariŋo bi jee. Kaatu Ala ye miŋ ne dii a la mankutu jumaa, tariqatul ahsan. Miŋ ɲiiɲaata siloo bee ti, Al-Qur'an wa sunna. I ye a loŋ musilimoo daiman a ka a faŋo ke ɲaadii le. Buuɲaa ka tara a bulu, a ka a faŋo jindi. Bari a la londoo miŋ a ye a soto min al-Qur'an wa sunna, wo ka a cikandi hani a maŋ lafi ka a faŋo cikandi. Bari niŋ i ye i faŋo cikandi, londoo te i bulu min al-Qur'an wa sunna, hani i keta muŋ ti i ka jii le. Wo le mu ntolu la kuuraŋo. Ala. A ko n ye ko illa alladhina, fo moolu miŋ zalamu, minnu ye i faŋ tooɲeŋ. Minnu ye a loŋ ko faŋ tooɲerilaalu mu jumaalu le ti bii? N ka a moyi le duniyaa feŋ ne be keeriŋ, the Freemason. The Freemasonry al-banna'un al-ahrar. Ɲiŋ pastor cooci kenseŋolu miŋ be janjandiŋ duniyaa. Scientology groupoolu miŋ be America kono. Minnu be duniyaa jika kendoo bee tiɲaa kaŋ. I ka a tiɲaa tuma doolu bi jee bi ismul insaniya, tuma doolu bi jee bi ismi diin, tuma doolu bi jee bi ismul ilim, tuma doolu bi jee bi ismi sakafa, tuma doolu bi jee bi ismul hadara, tuma doolu bi jee even bi ismul masjid. I be diinoo tiɲaa kaŋ. N be i nooma. Wolu mu moo jawubaalu le ti ka caati i niŋ wolu teema. Wolu ye tooɲaa je le, i maŋ kanda, Ala te i kanda la, i balanta a la, i ka i kelendi. Kana i ke i la bitaana ti, kana i ke i teerimaa ti. Kana kulloo fo i ye. Ite ye londoo ɲini. Nata. Wo le ye a tinna, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl. Sembe te duniyaa miŋ tambita londoo la. Sembe te duniyaa miŋ tambita londoo la. Kaatu, ite ye kodoo soto ɲaa wo ɲaa, ite be kulintiilaa saŋ na Amerika le. Wo kulintiilaa niŋ a ye 100 dii i la, kiliŋ wo kiliŋ, a ye feŋ ne nota a bala. Wo ka tii daa wo daa, i ye a loŋ. Koni, niŋ wo ka a bi taa teerimaa buŋ na, a te wo feŋ ne bi jee masiŋo bala, a se a control ka bankoo kono, wo la kesoolu ka fo, a ka daamiŋ buŋ. N ko suulaalu be wo halakoo niŋ kalamutabaliyaa le bulu. I ye 20, 50 billion taa, i ye kesoo kulintiilaa saŋ Amerika bulu. Ite te sulaa kelendi la, i te Israel kelendi la. Kaatu niŋ i ye wo cika Israel kamma, a te taa. Kaatu a control panel, central panel, a be Amerika faŋo bulu jaŋ. Ite la kulintiilaa muŋ nafaa? Woto londoo lemu kuwwa ti miŋ ye a loŋ ko ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i soolata wo londoo. M maŋ a fo lonnaa la lonnaa de. Lonnaa la lonnaa aniŋ londitiyo faŋo. Lonnaa la lonnaa kaaɲanta le saayiŋ. N ŋa a miira moo doo bi n ɲininkaa la ɲaato miŋ mu lonnaa la lonnaa ti. A ko n ye ko illa alladhina, fo moolu min zalamu, minnu ye i faŋ tooɲeŋ. Minnu be tiɲaaroo la doroŋ, moolu hakkoo ye a tiɲaa de, moolu toora kaŋ colonialism, niŋ minnu be moolu sinondi kaŋ. A bee dunta wolu to, n kana a miira ko ahlul kitaaboolu dammaa, ntolu faŋo kono saayiŋ, a te baŋ na jaŋ, illa alladhina zalamu. Moolu ye tariikaalu bondi minnu maŋ ke diine. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam maŋ wolu naati. Moolu be ɲoo, moolu ka taa fo saayiŋ, i ka i doŋ faŋo diinoo kono, i ko diinoo. Ka tambi wo kosi i ka i doŋ. Fo ali buka wo je? Wo bee dunta alladhina zalamu le kono. A ko n ɲe minhum i kono, wolu dammaa, minnu ye i faŋ tooɲee, minnu maŋ soŋ daliiloo la. Bari hani bii i ka boyi ali kaŋ ka ali kelendi, i ka ali la diinoo tiɲaa. Wo moo siifaa, a ko n ɲe ko, ali niŋ wolu kana kacaa ke miŋ ye a loŋ ko ahsan. Ali niŋ wolu la kacaa ti taa, wolu la kacaa mu muŋ ne ti, wo lemu i ka miŋ fo tit for tat. I ye miŋ ke ali la, ali ye a ɲoŋo ke. I niŋ wo buka kacaa. Kanto jaaroo kaŋo, niŋ moo kaŋo jaata daliiloo bi jee, wo kacaa, i buka wo kacandi noo. A ko n ɲe illa alladhina, fo moolu zalamu, minnu ye i faŋ tooɲee, zulmoo duŋ warata le, a tafsiiroo mu ntoo le ti, inna zulma la shirkun azim. Inna shirka la zulmun azim. Ŋa a loŋ ne ko zulmoo kotoo mu muŋ ne ti, feŋo ɲanta laa la ɲaamiŋ, i ye a bondi wo to, jamaanoo kono, palaasoo kono, miŋ ɲanta a taa la, i ye a dii, i ye a samba dulaa to, a maŋ ɲaŋ na taa la daamiŋ. A ko n ɲe illa alladhina, fo moolu miŋ zalamu, minnu ye i faŋ tooɲee, minhum, i kono, min ba'dihim. Min a ye ibtida'oo ke le, wala minhum a ye bayaanoo ke le. Ka a je ko wolu, i buka wolu kacaa ɲooyaa, wolu bula jee, wala imma niŋ semboo be i la i niŋ i ye keloo ke. Bari m maŋ a fo bomu keloo de, i ye bomoo ke i faŋ bala, i ye taa i faa, hani. Kele maŋ tambi ka londoo ɲini ka moo boyindi a la londoo kaŋ. I miira londoo ɲini, i ye moo boyindi a la londoo kaŋ. Wo le ye a tinna kufee danfoo faŋo ka diyaa, niŋ Gambia taata wandi bankoo to, a ye wolu win jee. Niŋ a naata n ko n ka kontaani. Bari niŋ n naata jaŋ, niŋ ŋa winoo soto Gambia, n buka kontaani baake. Hadamadiŋo, ate laata miŋ be a bulu, ko wo le mu kuwo bee ti, ite ye a karaŋ, i ye taa boyindi wo la. Ahmed Deedat, a ye wo le ke Christianoo la. Zakir Naik, a ye wo le ke Christianoo la. Nte niŋ ite ye muŋ ne ke? Ka Ahmed Deedat niŋ Zakir Naik la kumoo tankaŋ kuŋo kono, n keta lonnaa la lonnaa ti. N te taa daa wo daa. Wolu la kumoolu le be n kuŋo kono. Moo wo moo siita i ko Naik ye a fo teŋ, Deedat ye a fo teŋ. Ite ye muŋ ne fo jee? Bari saayiŋ hadiisi Problemoo le mu ɲiŋ ti. Hadiisi sahaŋo te wo kuwo kaŋ. Muŋ na? Diyaamu dankendiyamoolu le, subhanallah. A ko wa qulu, ali a fo, amanna, kacaa juubee. Ɲiŋ kacaa kummaata baake, i ye a je hani n danta jaŋ tana te a la. Wa qulu, ali a fo. I ye a je Bible tiyo niŋ Qur'an tiyo la kacaa koleyaata baake. Niŋ i niŋ a bi naa kacaa la, a tandi Bible tiyo la ko, i la Bible i laata a la le, n te a tiɲaa la. Wo muta, wo le mu i la daliiloo. Kaatu Bible tiyo maŋ laa ite la Qur'aanoo la. Bari ite la Qur'aanoo le sahata ate la Bible ti. Bari ate laata ko a la Bible le sahata i la Qur'aan. Woto ate laata miŋ na wo le ɲiiɲaa, wo tu a bulu, kana a tiɲaa. Niŋ i niŋ a be kacaa foloo la. Moo wo moo, niŋ i lafita i niŋ a la kacaa ye taa, kana a fo a ye kaafiri, bidi'a, kacaa bundaa foloo. A jayi baŋ miŋ be a bulu a ɲiiɲandi a ɲaa koto. Ite taa le bambanta de, puru i ye a soto ɲaamiŋ, i niŋ a be kacaa la, i be a boyindi la. Kaatu i ye a loŋ miŋ be ke la, a be a fo la niŋ moo le tilinta. Niŋ moo ye nte taa ɲiiɲandi, n maŋ kacaa foloo. Niŋ a ye daliiloo je i taa kono, a be a taa tu la jee a ye neeyaa. Bari niŋ i ye a taa tiɲaa, kacaa maŋ foloo. Ali buka kacaa hakkiloo la, ali ka kacaa miŋ na, jusoo. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Ali naata. A ko n ye ko wa qulu, ali a fo ko, amanna, ntolu dankeneyaata, duŋ niŋ kuwo le mu. Billadhi, ate la, a juubee a naati ɲaamiŋ, billadhi, ismul mawsuuloo le. Niŋ a naata Firawuna ko amantu billadhi. A ko ɲaadi, wa qulu amanna billadhi fi maqamu ta'zim. Mu kuu baa le ti. Kaatu niŋ a ko jaŋ, amanna billahi, i si a fo a ye hani, ntolu taa mu God le ti, ite taa mu Allah. Kana wo kacaa naati. Sonkoo maŋ naa baŋ. Ha? Niŋ wo ko i ko taa a fo ko, amanna bi God. I be soŋ na baŋ? Kaatu Ala too maŋ ke God ti. Ala too mu Allahu le ti. A juubee a ye miŋ tandi ite moo la. A ko amanna billadhi. A maŋ a fo billah, a maŋ a fo bi huwa, a ye alladhi le naati, moo bee le denta wo la. Relative pronoun. We believe in what? Or in who? Sonka be wo to baŋ? Niŋ kitaaboo, nte niŋ karaŋ kuu la baŋ? Ŋa ɲiŋ Sonka kuntaŋolu tu jee. Ali ye jaŋ koroosi le baŋ? A ko n ye, wa qulu, ali a fo ko amanna, ntolu dankeneyaata, iimaan kotoo mu miŋ ne ti, wo lemu laata a ye bankutoo miŋ dii a faŋo la, wo le be a bulu. A kiliŋ ne fanaŋ mu, diŋ te a bulu, musu te a bulu, ate le ye feŋo bee daa, a ye i daa, a ye i bee tanka, a la tooroo buka futa feŋ kaŋ, bari woto nte fanaŋ na tooroo te futa la feŋ kaŋ. I ye a loŋ ntolu la liimaaniyaa mu muru daa kiliŋo le ti, a maŋ diyaa faŋ. Laata ko Ala bi jee, n ka a batu, mankutoo bee bi jee. Bari ntolu buka. الذي, ate le, أنزل, i ye miŋ jindi, إلينا, ka naa ntolu kaŋ, juubee le. أنزل إلينا, a maŋ a fo أنزله الله. A si a fo noo le. Bari a ka taa keeɲaa le tandi la. Niŋ maarii laata feŋ ne la, i ye a laa Ala too la, ite taa be i bulu, ite le sahata, a ko kana koronto ka i taa fo a ye. Niŋ i ye a fo a ye doroŋ a be bori. I maŋ a je wo le be duniyaa bii. I ye a loŋ duniyaa ye miŋ ke ntolu la. Garbu, ali ka miŋ moyi Garbu, the West. I la media, i la télévision niŋ radio. I ye feŋ ne ke misconception, misdistortion. Or distortion. I ye Islaamoo taa le i ye a muluŋ jawuyandi tubaaboo ɲaa kono, a hakiloo kono. I ye terroristyaa ke Islaamoo ti. I ye bomoo ke Islaamoo ti. I ye koomatuwo niŋ fuwaariyaa ke Islaamoo ti. I ka dindiŋolu karandi a la, dindiŋolu ka a je luŋ wo luŋ télévision to. Dindiŋolu naata laa ko yaaraŋ diinoo maŋ nafaa. Niŋ kitaaboo ko i kana wo ke. A ko i ye ko, ate ko kana i taa toolaa Allah la, ite kana taa God la, Ala tu jee. A toolaa الذي doroŋ na i daa. A ko أنزل, kana bo dulaa fo. Miŋ ye a jindi kana a fo. A ko أنزل إلينا, i ye miŋ jindi ntolu kaŋ. A tu a bulu wo ɲaama dulaa. Kiliŋ. Duŋ janfaŋo londi baa bi jaŋ. Niŋ i ko i ye miŋ jindi ntolu kaŋ, i niŋ miŋ bi naa kacaa la, a be miŋ foloo ɲiniŋ na, niŋ kitaaboo bota muŋ to le fo a jiita la. Wo le ye a tinna i ye miŋ jindi n kaŋ, i buka a too fo. Masa. A ko n ye ko, وأنزل, i ye miŋ jindi, ali na jaŋ moyi de. آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل, a juubee a ke ɲaadii. أنزل و, a juubee a ye miŋ ke de. وأنزل, aniŋ i ye miŋ jindi. أنزل إلينا, i ye miŋ jindi ka naa ntolu kaŋ. Qur'aanoo bee kono لفظ الإنزال, siiɲaa 243. كلمة الإنزال aniŋ إرسال, i mulunta, i fatata. Wo le ye a tinna إرسال, siiɲaa 131. Bari الإنزال, wo lemu siiɲaa 243, walla 45. A ko n ye ko, وأنزل, aniŋ i ye miŋ jindi, بمعنى بالذي أنزل إليكم, aniŋ i ye miŋ jindi ka a kerekere atolu ye. A juubee de, a maŋ a fo ko أنزل علينا، بمعنى فرض علينا. I ye miŋ fariyandi ntolu kaŋ. Kaatu niŋ a naata wo ɲaama, a maŋ a fo علينا. Niŋ a ko علينا بمعنى i ye a fariyandi n kaŋ ne. Niŋ i ye feŋo fariyandi i kaŋ, wo to feŋo i te bo la noo a koto koteŋ. Bari إلينا, i ye a kii ntolu kaŋ ne puru n fanaŋ ye a futandi. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, وأنزل إليكم, aniŋ i ye miŋ jindi ali fanaŋ kaŋ. I ye a loŋ niŋ kacaa ɲanta diyaa la de. Niŋ kacaa ka munta ko i ka niŋ ne fo, i ye dulaa dadaa moolu bee kaaɲanta, i ko a ye ko naa, n na laafeŋ kiliŋo la. I laata miŋ na, n laata wo la. I ye miŋ jindi n kaŋ, n laata a la, i ye miŋ jindi i kaŋ, i laata a la. Woto moo wo moo, a ka munta ko, i ye moo wo moo la warigaloo le dii a la. Moo wo moo la buuɲaa i ye a dii a la, fo nte, kacaa ye naa foloo. Ali te sika la ɲoŋ na, ali be ɲoŋ lamoyi la. Wo le ye a tinna kacaa, kooma kumaroo maŋ be, ntolu na batu mansoo, سبحان الله. وإلهنا, ntolu ka mansoo miŋ batu. وإلهكم, aniŋ ali ka mansoo miŋ fanaŋ batu atolu. Ali niŋ kumoo moyi, Qur'aanoo, musilimoo bee ye a ke i la jooraŋo ti. Musilimoo bee ye sunnoo ke i la tojilaatoo ti. Jaŋ baluwo be diyaa la, janaa be diyaa la. Ali jaŋ kumoo moyi baŋ. A be niŋ miŋ bee fo kaŋ, i ka miŋ fo equity, equality, justice. A maŋ kiliŋ kuliyaa kiliŋ. Wala bi, a juubee a bi naa kuma kiliŋ ne fo la. Ite niŋ i mu misilimoo ti, i be hame la le, i la misilimeyaa ye kaŋ. A moyi. A ko n ye ko وإلهكم, aniŋ ali la batu mansoo, a ko واحد, kiliŋ ne mu. Woto niŋ i niŋ kiristiyanoo be kacaa la, i kana sonkoo wulindi ka a fo a ye ite ko Trinity, ko Ala, Diŋo, Musoo. Kana wo fo a ye foloo. Kana wo fo a ye. I lafita kacaa la ka a naati diinoo kono. Kana a la kuwo tiɲaa. Kana a fo a ye foloo ko i la ɲiŋ tiɲaata, i la ɲiŋ tiɲaata. A bula teŋ. Qur'aanoo ko وإلهكم وإلهنا أو إلهنا وإلهكم واحد. Kiliŋ ne mu. A maŋ a fo i ye daŋo tontaŋ ne, i ye kutu a la le. I ye a loŋ i ye kutu a la muŋ to le? Biriŋ i ye i la maariyo toolaa ilahoo la, المعبود. A ko i ko tooɲaa la, n sonta batu feŋo la. I naata koteŋ i ko a ye واحد. Ate ko ɲaadii, ثالث ثلاثة. I ye kutu a la le. Muŋ na i maŋ a muta? I Qur'aanoo je la a ka diyaamu ɲaamiŋ. Muŋ na i te ntolu karata karaŋ muŋo to baŋ? Ali naa bii. Saayiŋ, bari a ye ɲiŋ bee fo i ye saayiŋ, ali ye ɲoŋ daŋ muŋ to le? A ko ونحن, bari ntolu de, ite musilimoo. A ko ونحن, bari ntolu,